Haino hai lamsogo nok jotono ani channel o, tini ang nokno potolni pokora serwi phunukna nai tongo. Hwnkhe potolno raikhe baikha, kwchar twi rawinai phekagwi paibaikha, hwnkhe tabuk o jaga ang som kisa rinai, som rwinai swtwi rwnai hai hai. Hwnkha hwnkhe oro potol duita se tongo, duita no sernai ta ang kwnwi phekekjak khe chaitang thangkha ta. Hwnkhe tabuk swtwi kisa rwkha. Swtwi rwmani pore hwnkhe ang omono swtwi, som tai o potolno daluknai beson bai khe waisa baino twi kisa riwi nai ta. Hwnkhe swkang hwnkhe o besono rwina khai ko nai naidi norok. Beson bolwi nakha swkang, hwnkhe beson gulugwi phano, beson gulukmani ah jaga o phano potolno rwinai bolwi mano, haiya khe ang hai khe phano eko hai khe rwinai olo twi rwinai bolwi mano. Hwnkhe ang khe somrok ek wngnani bagwi atwi khe rwkha ta. Hwnkhe tabuk ang bolwi paikha nai naidi, beson bahai wngwi tongkha, potolo dai rwbaikha ang. Hwnkhe ang tabuk khe sernai o potolno, beson to bolwi paikha hwnkhe ba tabuk sersinai, hwnkhe norok naitongdi ang sermani. Thok ri rwkha ang o jaga o kisa, thok rwmani pore hwnkhe thok tungjathung ang khijanwi bai se phunuknai nokno kintu. Khijanwi rwkha nai naidi, hwnkha hwnkhe ang khijanwi rwkha hai phano o potolni a ramani abono bakjakliya, mane ang pura potol bisingo bebakno obo dai rijak baikha beson, am bagwi bwthap chwng sinai mo. Hwnkhe nai naidi ta khe ser baikha, o je potol dajak abo hwnkhe bwthap wng tongkha, eko omo hwnkhe bo kwcharo beson dajakya ba rajak ni je ramani abo haino wng tongkha. Hwnkhe norok bo hai khe chana muchung serwi chai naidi.